Mantap, mantap, mantap. Oke, doh. Itu di bawah tu. Nah. Sebelumnyo dari awalnyo masuak ado limau limau, limau gadang. Mangkonyo di siko tampek perkumpulan nenek moyang awak tu maadokan musawarahnyo. Musawarah bukik yang tadi tu, yang dulunyo namonyo Bukik Caliak kato urang. Jadi diperhalus bahasanyo, Bukik Daliak namonyo. Jadi di sinan, di puncak bukik tu lah maarah mamandang daerah ma yang dataran yang mungkin ditunggui. Mangko diarahkanlah pandangan ka situ. Nah, diarahkan pandangan situ, dibuek musawarah di siko. Setelah kesepakatan ado, mangko nenek awak tadi, nenek moyang awak tadi turun bapencar ka Bayang. Dan kemudian baa lo, mangko antaro Darek Alam Panjang jo Bayang, sabantaro urang Bayang barado di Darek. Berkemungkinan nenek awak yang ado di situ, mungkin sebagian dak bisa berkarir iduik di situ doh. Babaliak lo ka kampuang baliak. Jadi, nan awak ko istilahnyo antaro bulak-baliak awak. Jadi, mangkonyo antaro Darek jo Bayang jo Pasisi, urang tu manyatu keluarga badunsanak tu. Jadi, mangkonyo di istilah Minang badunsanak. Itulah kisah untuk kampung untuk sementara. Jadi, tampek ko tampek pengadilan. Nah, pengadilan kan memutuskan segala sesuatu, mangko terwujudlah keputusan pada saat itu. Mari kita berkobar mencari dataran untuk daerah Bayang. Kalau mencari dataran untuk daerah Bayang yang berkemungkinan bisa iduiknyo di daerah dataran, sementara sebagian bisa iduik di daerah pergunungan sebagai petani. Contoh seperti gini tu. Diagiah disingkek jadi namo Dilan ko dari bilo? Apakah baru-baru ko atau Oh, ndak. Memang dari asal kampuang tu badiri, dari nenek moyang mana. Yo, beko kan ado tu urang batanyo, Dilan ko kan namo filem ko, Pak. Dilan. Dilan ko, gara-gara filem tu, Pak, iko. Oh, ndak. Pastilah emang dari dulu. Memang dari dasar. Berarti yang sebelum kemerdekaan terwujud. Nenek urang siko. Malu-malu pun basong lewat itu Pariaman. Ai. Iya, iya, iya. Yo, beko ndak, maklumlah, lah berkunjung ka kampuang Dilan. Setelah kembali beko, mungkin masuk ka kampuang masing-masing, tentu tibo pertanyaan ko, sampai kama kalamari? Awak lah sampai ka daerah Bayang Utara, yang jauh di pinggir hutan, yaitunyo Kampuang Dilan namonyo. Baa kok banamo Kampuang Dilan? Mangko di sini lah ado kejelasan. Insya Allah manjalehkan. Kita siap-siap menuju bukit yang di sana untuk memanen kacang. Siap-siap ya, ready, ready. Siap, Bang. Jadi sekarang kita mau pergi ke tempat kebun kacang di bukit di atas itu. Nah, jadi kacang Dilan tu berasal dari situ kan. Namo nagari di situ Dilan. Jadi jan dianggap Dilan tu filem ya. Karena Aja. Pengalaman, ya? Bikin konten. Anda juga capek ya? Tanya, Bel. Basobak. Lah kali. Lah kali. Jadi kita mau ngapain? Lah kali. Lah kali. Ini kan hujan. Jadi, gimana langkah lanjutnya kita menyelamatkan negara ini? Kita berada di terpal-terpal oren. Terpal oren, ya. Terpal oren ini menyelamatkan kita untuk hari ini. Betul. Jadi, siapa lagi yang tinggal nih, Pak Dir? Yang tinggal. Sekarang kita lagi ambil silek di bawah Jembatan Akar. Ini Aje lagi sama Nanda. Nanda lagi askemin Aje. Ayo, semangat, semangat, semangat. Ayo, ayo, mantap, mantap, mantap. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Kaja, Aje. Pakai stabilizer ya dah. Pakai tangan, tangan ngeletek, awak tremor. Wow. Jantuang. Jantuang. Alai. Gulo. Ah, alai. Hipertensi. Gangguan kehamilan. Lah, nan janin.